Alors bonjour. Voilà un dernier exemple في هاد le premier chapitre اللي هو un degré de liberté libre non amorti. Non amorti معناتها ما فيهاش l'amortisseur. Il ne contient pas d'amortisseur. Donc nous avons هاد l'exemple. نفهمكم l'exemple comment il marche. Alors عندكم le cylindre او يدير rotation هكذا. هادي راهي تطلع وتحبط، هاد l'objet M يطلع يهبط، et هاد le K هذا le ressort راهو يتجعد ويعاود يولي، يتجعد ويعاود يولي en même temps. كي هذا يدور هذا يحبط وهذا يتجعد، هذا يعاود يطلع، هذا تعاود يطلع l'objet، et هذاك يعاود يتكبش quoi. Alors هنايا ال EC تاعنا، donc عندنا زوج EC de translation كي هذا راهو يطلع ويهبط معناتها تاع petit m plus EC تاع rotation تاع هادية. D'accord, donc c'est presque la même chose كيما درنا من قبيله، juste que ça va changer شويه. Tout à l'heure vous allez voir d'autres trucs اللي مازال ما شفتوهمش peut-être. Donc EC est égal à 1 demi de mx point au carré تاع translation plus EC تاع rotation اللي هي 1 demi de J fois θ point au carré. Alors regardez là, le moment d'inertie, donc c'est J par rapport au J, les voilà la même chose, les J par rapport à 0. On voit لهنايا بلي c'est le même. Regardez, c'est كيما tout à l'heure. L'axe de rotation c'est le même, l'axe de gravité. Donc θ est égal à J. Donc نكتب J par rapport à 0 ولا نكتب J par rapport à J, c'est la même chose. قلنا كي يكون cylindre, c'est 1 demi de M fois le rayon au carré. Le rayon تاعنا c'est pas R, c'est 4R لهنا. تاع le cylindre, c'est 4R. Du coup, c'est pas toujours R. لازم تشوفوا، لازم vous devez voir لهنايا à peu près كل مرة واش تجيكم. Donc M fois 4R au carré. Ça nous donne M, ça nous donne, pardon, 8 fois M R au carré. Donc on doit chercher دوكا le X تاعنا باش après on remplace directement. Donc le X قلت لكم c'est toujours le هذاك le rayon fois sinus θ, c'est généralement c'est ça. Du coup le x, x راهو هنا وهذا سميناه x1. Donc x هذا c'est le rayon fois sinus θ. On a vu ça tout à l'heure, on a vu في les autres vidéos. Du coup ما نقدروش ندورو غير هنا. Du coup sinus θ قلنا هي toujours c'est θ. Donc quand je remplace, c'est r θ. Bien sûr, أنا je cherche pas le x, je cherche le x point pour remplacer. Donc x point, je mets le point فوق θ. C'est r, c'est la même chose, r θ point. D'accord. Le j par rapport au 0, on le laisse j par rapport au 0 كيما tout à l'heure aussi. نعاودو نعوضوه في la fin. Alors c'est un demi quand je remplace le x point ب la valeur تاعو, c'est un demi de m r carré θ point carré plus un demi de j par rapport à 0. هايديك هذه c'est la même chose. Alors خرجنا le 1 demi، خرجنا le θ point au carré، يقعد لك داخل غير m r carré plus j par rapport à 0, c'est tout. هذا هو ال EC. Donc on cherche le EP, c'est EP gravité تاع petit m plus EP gravité تاع le cylindre plus EP تاع l'élastique. Je vous ai dit que le cylindre, l'axe de rotation هي l'axe de gravité. Du coup راهي هنا، donc c'est zéro، ما كاش H، ما كاش H لهنا، شغل انا نبدا هنا، du coup ما كاش H بين هادي وهادي، donc y a pas de H، هادي راح zéro. EP gravité تاع petit m. Regardez bien لهنا هاد le petit dessin اللي هنا. J'espère que كتبوا la flèche. Alors هادي la souris. Donc c'est mg fois x fois h, mgh. Le h تاعي comme هاوليك l'objet تاعي عندي les x يروح منا y يروح منا. انا راني je pose شغل بين هاد le point وهاد la terre, c'est côté moins parce que هنا côté plus. راك شوف هنا plus وتحت les x, bien sûr, c'est le moins. C'est comme هاديك ديروا le plan تاعكم. Donc côté هنايا c'est بال moins, donc moins x. هاد la distance سميناها x, d'accord? Plus تاع EP élastique, c'est un demi de K. C'est pas juste X, mais c'est X1 parce que سميناها X1 pour éviter de le nommer كيما هادية ونقولو X هادي وهادي X تتلف. لا، هاد ال X وهاد ال X ماشي كيف كيف. هادي X، هادي سميناها X1 باش ما نخلطوش بيناتهم. Donc c'est X1 plus X0 au carré. X قلنا اللي هي هادي, donc c'est R, c'est le rayon fois le sinus θ, donc c'est R θ direct. Et le X1 هو هذا, donc c'est le rayon. Le rayon تاع cylindre, c'est 4R, donc c'est 4R fois θ. Vous voyez, c'est la même chose. هذا R parce que c'est le rayon R لهنا تاع هاد الدائرة صغيرة، والدائرة الكبيرة هادي، le cylindre الكبير هذا, c'est 4R, d'accord? Je remplace le EP تاعي. Voilà واش يعطيني. Je remplace deux cas lagrangien. عندنا EP، عندنا EC. تروح ديرو EP est égal L est égal à EC moins EP. Je remplace et voilà واش نلقى. Alors après ما حسبتو le L، تروحو تحسبو d sur dt, dl sur dθ point moins dl sur dθ est égal à 0. هادي وشنو هادي؟ C'est l'équation du mouvement. تروحو تحسبوه. Alors je vous ai montré كيفاش تتحسب direct. À chaque fois, chaque exemple درتها لكم déjà, donc on passe ça. شغل درتها لكم déjà. Essayez، حكموا ورقه stylo، سيو حسبوها، تلقاوها هكذا، تلقاوها m r au carré plus j par rapport à 0, le tout fois θ deux points moins mgr plus 16 r au carré k θ plus 4r k x0 est égal à 0. Tout ça est égal à 0, d'accord? انا نسحق هكذا. Je vous ai dit que نسحق هكذا. Du coup هادي et ça aussi لازم est égal à 0. لازم شغل je prouve que هادوما les deux اللي ما فيهمش θ point و اللي ما فيهمش θ deux points et θ لازم est égal à 0. Je vais prouver ça. Pour prouver ça, faut calculer, faut déterminer la déformation de x0, condition d'équilibre اللي هي. Donc قلنا نشتق ال EP بدالة d thêta. تروحو تشتقوها. Après ندير quand θ est égal à 0. Du coup من نلقى θ, j'enlève. واش حيقعد لي؟ يقعد لي moins gr plus 4r k x0 est égal à 0. Donc quand je remplace هنايا، quand هادي راني عاود كتبتها لهنا، quand je remplace et j'enlève هادو، نقولو هذا est égal à 0, donc هذا كاع est égal à 0. Donc j'ai prouvé que ça plus ça est égal à 0 et ben c'est tout. Du coup كيفاش تولي لي؟ تولي لي هكذا كيما راكم تشوفوا هنايا. Et bien sûr j'enlève، نقسم toujours, je divise toujours sur واش كاين devant le θ deux points. Alors je divise هنا, je divise هنا، تولي لي هكذا. هادي c'est quoi? هادي c'est oméga 0 au carré. Alors oméga 0 au carré est égal à ça. On cherche oméga et ben pour chercher oméga ندير la racine تاع هادي. واش لقيت؟ Est-ce que vous savez que إذا فهمتوا jusque là راكم فهمتوا chapitre 1? Ben bravo à vous, je suis fière de vous, wesh.. Donc ان شاء الله في les prochaines vidéos نبداو chapitre 2 اللي هو comme vous voyez لهنا c'est oscillation libre de système amorti à un degré de liberté libre. C'est toujours un degré de liberté libre, mais هنايا regardez كاين alpha, كاين amorti, l'amortisseur. Au revoir.